Ya pemirsa, naas dialami oleh Yani, berprofesi sebagai ASN, warga Indralaya sudah kehilangan motornya akibat dilarikan tetangga yang baru dikenalnya. Atas kejadian tersebut, korban pun membuat laporan ke polisi. Yani, 45 tahun, warga Indralaya, Ogan Ilir, mendatangi kantor unit Reskrim Polsek Ogan Ilir guna membuat laporan kehilangan motor yang dialaminya sejak sebulan yang lalu. Menurut Yani, motor yang hilang tersebut dilarikan oleh seorang tetangganya yang baru saja pindah beberapa hari di dekat rumahnya. Berawal saat pelaku meminjam sepeda motor milik korban untuk membeli nasi di warung depan jalan. Untuk meyakinkan korban, pelaku sengaja mengajak anak korban untuk membeli nasi tersebut. Namun setelah berada di tengah jalan, anak korban malah diturunkan pelaku di tengah jalan. Pelaku selanjutnya membawa kabur motor korban. Atas kejadian ini, korban Yani mengalami kerugian jutaan rupiah. Jadi dengan nyewa rumah itu, dia istilahnyo berjanji dengan tuan rumah besok dilunasi. Ya. Jadi dengan tetanggo, dengan cak kami tetanggo itu baik. Dia ngomong, karena ini suasana maghrib, ya, sudah maghrib, dia ngomong, "Pak, minjam motor kagek. Aku tak rewangi samo anak kamu, ya, nak beli nasi." Dia pakaian baju kaos kutang, pakai sarung. Nah, pakai sarung. Minjam punyo tetanggo, ya percayalah kita, Pak. Nah, pas dia minjam motor, anak kita suruhnyo beli nasi. Di rumah makan pas itu. Dia nak minjam motor, minjam motornya aku nak beli pakai. Sampai beko hari tak balik. Ahmad Romawi, PAL TV.